already 9 तारिख अंकना तब बुधोई 12:30 तामी हनी 12:30 जरा तामखा जों सिनी मैडम सिनी बस साल कदक मातुयै आगे सिनी महारानी आयं डेमदुं बखागो तंगमानि हाथाय कुसुगो मंदिर हाइख्लायै थापं कुसुगो suddenly bini nog rok bayoi flat famani bisingo otaklani flat ya agini sekane flat ono bini pukti kotor tomone abo bai thangka nog gaireng tomone abo baija ola bini takubu kurok lango moharani pur ekba ora moharani Komalpur ni moharani Santi Bazar kana bongni para ora sini tamo para hinjan sadu kami para ora phayui bahino bini takubu kubai borok para kaisano tonglayo tamuke 3 বছর তৈ boro wani nok tangai bolong hai gaireng hai kai tangai botong jamani ora belai dabat bagan bisingo hairok susuk khlaioi जों sini wan sokma bai IPFT ni bokhaktei tei sini yod IPFT tei oro moharani sini IPFT division committee जों jotono khabaksa khlaioi जों tini bini nokno tangai rani bagai tini ya Mia Fro Nimano abo 8 tarik maneno Mia hayongi thangka tini to already 12:30 tabo khonne tamu tongo tini sapung जों fungni simi phailaiयै kebuba pala hakor sokha kebuba bukhangra laikha kebuba podri por khlaiयै satung kutung mani bisingo phano जों sini madam buni nokna tangir nani bagai जों wan soklai phemani ba je paya sak जों kipilya hai hini wan sokli phemani no tamuke bazara thangai podri por manai nanani thangtani bo local bazara manai man thageni bagai Santi Bazar ma thangka ekaba Komalpur ma thangka halahali ma thangka abo haikabang ma bazara manai podri por thangai nahanani thangtani bo जों lelai thangka manai sokpainani oni bagai baksa manai sokpaika baksa sokpaya haikono जों tanglaikha tabo khnatei kwnai kethamso khlaiयै tei finishing rani baki tongko ke belai khana ang hambai marogo sini yod IPFT ni bodol rokno tei sini moharani division committee IPFT ni sini adong rokno tei oro local ni hoite boni takubu kurok bahaino belai khana songbai baksa khlaiयै sapung songbai baksa samang tanglaiयै kono chuba phaikya tei oro amsani takubu kurok bahaino sini tak kudiram riang bo bahaino sini BSC chairman vice chairman bobo songbai baksa tini sapung tei boni team जों belai khana khas sangka tini omo hai khlaiयै sini madam bo 3 বছর oro jaga bo gaireng tangai gaireng bai gaireng hai khlai nok tangai gaireng gono bo 3 বছর katekha bono जों sini je hamjakmani phanbai khlaiयै जों bono chubachoni bisinti bono जों nok tangai nok kahamo tongsitung bo actually pujari bo khlaio bo thangnayo oro sopainani sakango hatai kusugo bo gaireng tangai aro no bini mataina tei bo suri ui tongo aro pukri kotor kaisa tongmani a pukri bo bai thangka bini gaireng bo bai thangmani yagulo bini takubu kurok rihonai na harai khairok susuk khlaiयै aro parago tomthaimani aboni bagai bono bahaino belai khana hambai boni bosabu kwrui bini tamai hin nukhung khajak bo kwrui bo saisung chuchuk si tamokhe takubu khuk tongo bini bongsa adi tongo tamokhe boni nukhungni ongui hingkangkai bo saisungno aboni bagai जों khairogui bono chubanani bagai tini phailaikya sini Amit Debbarma tongo Torun Debbarma MW ni tongo yod IPFT ni GS Maino Singh Jamatia tongo tei sini kobangma oro local leader rok bo tongo abona bagai जों tini tabuk bo haino 12:30 जों tabuk si samang yakalayo जों tabo samang yakarai जों jani ja nogo जों kiphilainai tei khnani salo bo haino kwnai katham khlaiयै labor जों oro local bo tongnai division committee ni leader bo tongnai khnani salano जों bini amo nokni samangno motamuti paisogrui manana hne जों kha khlaio aboni bagai ta bini
belai khana ang sak bahino tini salsa suti namane hayongkha bini nok ni samang tangi rena ni bagai bono chubana ni bagai tini phale mani bo belai khana ang joto sini team rokno ang ani personally hamjakma te khairokma te belai khana ashok satungo nok hukni samang yakarai phainai rokno bahino belai khana ang hambai ma yakoro te sini madam bo bahino jono dipone mai phatisa bo jogaloi ora প্রায় sini 40-50 jona ekaba 60 joni upor kasna kakna jotono diponi phatisa mai bo belai khana khatungmani bisingtui bo chungno charaka bo chubaka hambai